Ити фокус провор шойдар дайын диэн. Аснасна хайалапын, короче, вынуждена дие курдуксе. Короче, мен иһэ билин директор болобун. Когда воспитание все-таки ордугу деньги, то такой дата. Улахан качнадованы спонсорым ием этэ. Даже квартплатаны төлүүбүн билбэппин. Харазы үчүгэй дохуокка таҕыстыгыттуу или там? Кэргэним менеджердиир этэ, кэргэним администратордыыр этэ, кэргэним СММ-ныыр этэ. Мин бу чисто, бля, мастер курдук туора дьоннон оҥоробун эрэ диэбит курдук. Хадара наһаа реклама фокус провалла. Психология холура дьоммодаҕата. Здорово, Мин атым Дьулустан, Дьулустан Табун, мин Фокус Про диэн консалтинговый центр основателя буолабын. Биһиги бизнеска көмөлөһөбүт маркетинг өттүгэр, управление персоналом и финансовый өттүгэр. Элбэх улахан бизнес биһиниҥи ааһар, орто бизнес, онно хаҥа хаҥалааччы бизнес биһин ааҕар. Бүгүҥҥү ылдьыппыт Владислав Левчиков, кини балтараа сыллааҕыта хаҥалаабыта, биэхэ икки сыллааҕыта обучение аспыта. Уонна бу балтараа сыл иһигэр билигин үс студия детских праздников тэрилтэлээх, онно өссө сезоннай маҕаһыыннаах. Владислав, кэпсээ эрэ билигин вкратце бэйэҥ билиҥҥи бизнестарын туһунан. Тим Владислав Тимин. Билиҥҥи бизнеһим булана студия детских праздников, мероприятий бииртэн саҕалаабыппыт Покемон Сега диэннэр. Покемонтан саҕалаабыппыт, онтон билигин уже Покемон икки филиаллаах уонна өссө Сега диэн өссө биир филиаллаахпыт. Онно бииртэн шариктары тылы фотозона оҥоробут диye курдук. Пока не үлэлии сылдьабыт. Уонна сезонный иһин докторга кидэхэ онлайн маҕаһыыннаахпыт. Доставка бля, оригинальных оригинальная техника айфоннары, дайсоннары билигин например туох атыылыыр саҥа дьылга пылесостары Dream уонна аэрогриллеры. Эп уонна туох тиһи кэпсээ эрэ били хаамай халынтан оҕо дьон тулунан дьарыктаммыккын студеннык дьон ол кэннэ онно хайдах постепенно бизнеска кэлбикин кэпсээр сиэли. Мин булуона Кэбээйи улууһун Мугучутуттан сылдьабын. Оҕо сааһым үчүгэйдик ааспыта. Ийэлээх аҕалаах этим, бырааттаах балтылаах этим. Кыаммат ыал ийэм буолбатах этибит, этэҥҥэ да барыта. Дьоннорум тугу баҕарарбын барытын оҥороллор этэ. Туохха устудьуоннуу кэлбитим, СУФУга. ИФКИС спортивнай үөрэхтээхпин, үрдүк үөрэхтээхпин, икки үрдүк уонна магистратураны эмиэ бүтэрбитим. Армияҕа баран кэлбитим уоннаттан урбаан эйгэтигэр бу икки сыллааҕыта хаҥанды киирбитим. Киирбитим диэн кэргэмминээн киирдэхпит дии, семейный бизнес буолар. Кэргэммин кытта ыал буолбуппут номнуо 4 сыл буолла. Выживаниеттан саҕаламмытын кэнниттэн ЖТВ-ҕа киирдэ аайы тугу эрэ токуйдуоххун аайы диэн. Ол иннинэ спортсмен этим. Чисто спорт уонна спонсорым ийэм этэ куруук. Оннук улахан харчы наада ийэбэр биллэбин диэк. Хапсаадьыппын. Чисто хапсаҕай, тустуу. Үксэ хапсаҕай миэнэ. Туохтарга та ситиһиилэрбин ахтахха хапсаҕайга спорт маастарабын. Уонна пляжный борьбаҕа чемпионат мира баран бастаабытым. Дии. Юниордарга. Уон аҕыстан билэригэр дылы. Республиканскай күрэхтэргэ эмэслэрдээхпин. Это кэммэр нормальный этэ, үчүгэй этэ. Антон тохтоон хаалбытым. Билигин иккистээн возвращение бахым баара дьон. Ивки бүтэрэн баран хайбыкын бастыгаларга? Бастыгалар барыттан бүтэрэн баамын чисто ивкиске үөрэнэрдэхпин наар спорт буолбаа дии. Уонна армия баран кэлбитим. Онтон буллаҕына урбаан эйгэтигэр жестко киириэхпин баҕарарым. Ону уонна тренердик дьүтүм бастаан. Тренердир ыттахпына биир иитиллээччим буоллаҕына бизнесмен этэ. Аны кинини ыйытыбаһабын ону дэһэн хайдах бизнес дигини маҕаһыыннаах иһин короче. Ыйыт тыйып Ону бап простой киһи буолла буолар. Ол хаҕана били бизнесмен буолла даҕаны олох жестко били крутой киһи ньаанырытым буолла. Ону кэпсиир көр а барыстой була маннык маннык гынан просто такой дурна хата хайдаайын диye онто мин эмиэ тугу гына хум баҕарабын диye гына тоҕо гыммаккыный диир доска юла көр туохтары көр диир объявлениялары готовый бизнес атыыланар диye ыл да атыылаа ону маны гына диир ну этихпин баарыбын ону көрөөрүн юланы уонна доска якытынна готовый бизнес көрө сылдьын онно хороор шанс баа тохтор таххалара экзаменнар эн холобура ону Биирдэ көрөөччү маамын ол же киэһэ кэргэммэр тиийэн маамын утуйаары сытан маннык шаригы көрөөһүм сүрбэ тыһыынчалаах эрэ кэргэммэр ылабыт да диим кэргэним араас эмиэ творческай туохтаах буолан давай диэн боруобалыахха диэн Шарик шарик оформление Аха, гелевый шары атыылыыбыт дии онно доставкалаан биэрэбит онно хаалаатахпыт занта хаҕаламмыта самозанятый куду хаҕалаабыппыт дьиэттэн Ой, ыннык дьэ семейный туоҕунна хаҕаланнаай кэргэним сөбүлүүбүннэ бэйэбит оҥорон оҥорон доставка башы ханна да үөрэммэккэбит ону ыарахан баайда бастаан онтон буланы биир күн биир күҥҥэ 15 тыһыынча өлөрүппүт ол Атыласпыт дьоһумабыт тугу даҕаны иһдьүк паккабыт ол хаччыттан биир күҥҥэ 15 тыһыынча киирбитэ. Ол хаана элбэх бывает. 19 ту хас тыһы бардаах 18 ту. Билигин аҕан көрдөххө ол примерно отукка тэҥнэһэр бывает Бу биир күҥҥэ 30 тыһыынча диэбит. Да ну инним буолла. Что так можно что ли диэн буолла. Уже бу атыласпыт дьоһумабытын хабаастахпыт Манна сразу токкуйда көстөхпүт. Онно дьэ серьезно түһүнүөххэ диэммит. Түүнэн киирэн барбыппыт. А кыраваан киллэрэр этибит дьэ. Улаханнык кил наһаа элбэх киирбэт этэ. Ону үөрэх иннинэ баһарсыбат этибит. Мээнэ-мээнэ так этиэх суох маннык хайыыр этибит. Онтон армия барабын, кэргэним бэйэтэ хаалар. Ону Бүлүүгэ көһөн бараллар оҕотун кытта. Онон олороннор Бүлүүгэ чэ хаама жестко онно атыылаабыта кэргэним бэйэтэ олорон. Ону истиилин иһин барытын булбута. Уонна атыыта олох чистыми спокойно отуттууну төрдоннууну биэһоннууну киллэрэ олорор ый аайы бэйэтигэр. Оннук киллэрэн олох жестко опытырбыт этим мин кэлэммин уже хатаабап буолаабыт этим. Кэргэним бэйэбин үөрэтэн киирэн барбыта. Ол иннинэ мин оҥорор этим жестко. Онно же э мин шарик көже кибеппе это женская работа индима. Давай подругам булуйн диэбитим. Үллээппит да диир О мин үллээппин мин дьарыктаныам хайыам. Короче, бэйэм туспа мужской бизнестан эмиэхэйин диибин. Эм бэйэм подругата бул, уонна үлэлээн иккиэн диим. Кыттыһыннара айыаххайын диэтим, короче, хайа эрэ кыыһы. Подругаларгыттан иин көрдүөххэ диэтим. Ну давай диэтэ. Оннук киһи көрдөөтүбүт. Аны подругатын булан ылбыт. Ровно үлэтэ суох пока үлэ көрдүнэн дьэрэбит. Биһэ киһи кыттаһаҕын да диэтэхпит. Короче, биһиэхэ 30 тыһыынчанан киир. Уонна дальше тэҥҥэ хайынарабыт диэн буолбаайы. Ити ошибка этэ. Инник гына эбит. Би лучше үлэһэ курдук этибит нормально хамнастааммыт. Ону оннук киллэрээһибит уже кини 30 тыһыынчаҕа эрэ 30 эрэ тыһыынчаҕа кини уже тэҥҥэ үллэстэр тэҥҥэ туох эмиэ туох хаайын курдук буолаабаа дии. Оннук буолаабыт. Онтон Кыргыттар үлэлиир этэ, на хлеб чисто. Онтон ити Макска тиийбитим дии, Геликс Макс убайбар. Онтон хааныр убайым буотах эрээри убайым диибин наар, наар сүбэм алар киһим. Киниэхэ тиийэн бааммын Макска этэбин, да Макс, тугу эрэ гыныахха эрэ, мин тугу эрэ гыныахпын баҕарабын, заряжен диибин бу. Макс, ээ мин атын эйгэлээх киһибин диир. Били миигин чугаһапап баа. Эн бэйэн туура токкуйдаайын диир, эн атын киһигин диир. Мин бэйэм ютубунан сылдьабын оннук маннык хайыыбын диир. Бэйэм идеям элбэх, атын туохтаахпын. Это тугун эбини? Ровно хенни рекламалыы кэмэ. Ити фокус бар олор шөйдер дайын диибин. Чокка я, мин онно хата депозиттаахпын не бараҕан дайын диэбитэ. По-братски биэрэбин диэбитэ. Төһө баар диим, 15 тыһыынча диир Да диим. Ону биэрэбин, короче, бараҥҥын үөрэн диэбитэ. Аҕыйах 19 тыһыынчалаах туохтарыгар 4 тыһыынча баҕас булар инигин диэбитэ. Хайдары хайаабымына, эй чэ, диэмаммын ылааспытым дьэ. Аны тиийэн кэлбитим дьэ. Бастакы үөрэҕим онтон хаалбаммыт дии. Онон дьэ бизнес эйгэтин онно үчүгэйдик өйдөөбүтүм. Вообще туохха сыыһа сылдьарбытын, аны мин кэлэммин олоробун уверенный баата киһиэхэ туох туохтааххытын шарик иһин шарик доставка гелевых шаров иһин бэйэм улаханнык атыылаабыппын эрээри били просто ону ааҕабыннар. Оннук дьоммун жестко өйдөөбүтүм. Целевой аудиториятын, рыногын, ону барытын өйдөөн бараммын уже кыргыттарга тиийэн кэллэҕим дии. Короче, мин иһэ билин директор буолабын диэн. Давай мин иһини билин командабыыбын, эһи мин эппиппинэн барытын оҥороот диибин. Продажабыт 200 төгүл улаатыаҕа диибин. Эһири корка хаһый диибин. Сезоҥҥа 150 диэбиттэрэ. Туохтара. Общий мынык өлөр хаччы ыйга. Оччону билин 300 оҥоруохтаахпыт диибин. Бу ыйга, үчү кэлэр ыйга. Оннук гынан кыдьыкты үлэлэппиппит. Баша мин барыта по правилам маннык эһи шобаатык баһаабыккытынан туһанаммын барытынан оҥотторбутум. Ыйга ол 105 оннарын ый аҕыйах күн иһигэр оҥорбуттара. Чэ ыйга 300-тэн таһаабыппыт. Онно кыргыттар бабат дии түһэллэр, соһуйа аалаллар. Онно этэбин мин. Бу бизнес атын уже барытын ырыттаҕым дии. Бу биһиги була дьиэттэн үлэлиибит. Арыллар буллахпытына биһи манна вложи гынахпытына да элбэҕи. Уонна улахан точка арыннахпытына икки хаһайын буолан үлэлииргэ үчүгэй буолуоҕа диибин. Либо, либо бу маны просто либо эһиги, либо, либо биһиги ылабыт диэн. Онно короче иккиттэн биирбит ылан наада. Уонна нормально үлэлэтиэн наада диэн буолбута. Онтон уже онно көрдөҕүн дии, по цифрам уже барыта понятно бывает. Биһиги баҕарар суммабытын кыайан ылар кыахпыт суох онно икки хаһайын буолумаана. Ону кинилэр булан биһиги ылыахпыт диэбиттэрэ. Ону кинилэргэ почти себестоимоһынан биэриппит. Уонна мин онно дьэ өйдөөтөҕүм диэри рынога ааҕан бараммын студия детских праздников үчүгэйбит диэммин. Ол же сегмент бывает. Уонна оннук дьоммут эмиэ шарик арыныахпыт диэн ааппыт. Уонна оннук студияҕа киирбит. Оннук киирбит. Барытын үөрэтэн бараммын. Онно хараамар ыллыбыта. Ону чэ детский детских праздников туора били оҕолор детский женский баа бизнес диэ курдук ханыгын топ бизнестааххын иһин серьезный баачыннар ыйыталбыт Барби атыылыыбын иньэбин вот это дьээбэлэ дьээбэлэһэбит эбээт бүт бары эме онньуур атыылыырын хай братан Хай кэллэ да тугун куколу Барби Куроми кэллэ да тили оннук кэсэтиилэ барабар диэ курдук. А ты реально оннук курдук. Барыта оннук аниматор туда-сюда инник эйгэлүүбүт. Но биһи дьоҥҥо удобство оҥоробут. Эмоция биэрэбит. Билигин инстаграмна иккэм. Именно инстаграмҥа хэптээх форт хаарскалары түһэрэн биэрэбит. Ону дьоннор бээлэри. Билигин барыта оннук батта. Кэм ол ити кэм биһи хаһаамай раз. Үлэһин биһи студияларбыт билигин стильнайдар. Образ жизни. Вообще уларыйаалар биһиэхэ кэллэхтэринэ студиябытыгар. Ол обычно билим аны радужный иин доктор буолбатах. Оннуктар оннуктар арыйыахха чэпчэкигэ боростуой маннык готовый бизнестер. Но оннук это не наш стиль. Оннукка биһи харахпыт ыалдьар. Кэргэним оннук творческай үлэһин кини көрүүтүнэн барыта. Оннук как в Pinterest диэбит курдук. Ити тоххут бастык судья это были икки судья дьыбытым дьоно были Покемон студия хараз биллер были жестко на качество оҥорбуккути ону кэпсигин да ти сколько вложили в самом начале там төһөрү мунаукты хадары мунаукты ди Тан для начала тохпут биһиэхэ суумабыт кыра этэ буолла ди. Ону ол кэннэ те короче иннэ ынырык переломный момент буола дьыбыта биһиэхэ. Ийэм эмискэ оһох буолбута эһэп күн сириттэн. Онно миэхэ улахан охсуу буолбута. Итиннэ буоллаҕына спонсор курдук этэ буолла ийэм. Спонсордыыр да этэ, барыта поддержка, мавахаамый бу маама диэн маһа киһи буоллаҕым дии. Ийэбэр сүүскэ эрэнэбин. Кини эмиэ миэхэ споркун кытаат диэн киһитэ буоллаҕа дии. Блин улаханнык чисто били маннык на стабильные зп сылдьабын уонна улаханнык хаччы хайаабат этим чэ дьиэн этиэххэ. Оттон били бэйэбин адьаппат этим. Но иһин би токкуйдуур этим тугу гынахпын диэммин. Онно ийэм эмискэ оһох буолбутугар кырдьык токкуйга түстэҕим дии. Онно ол уже эппиэтинэс быраатым, балтым бу чугас дьоннорум, кэргэним, кэргэним дьоно син биир элбэх баайылар буолуохпут дии. Ону эппиэтинэс бэйэтэ үһүгүллээх бу да миэхэ. Аны туу наһдьабыный диэбит курдук. Вообще туу гынныбын мин диэмин. Даже кварплатаны төлүүрбүн да билбэппин диэбит курдук. Олна сан хастыаланы? Ото боһотурутаата бу. Икки, үс сылаата почти. Үһү кыйбат. Ото билин сан хай? Билин хүбэһэттэ. Хүбэһэттэ. Ага. Билин, билин даҕаны дьоҥҥо никогда не поздно бывает. Хаалырка. Но ол кэннэ кырдьык Токуйга түһаабытым. Вообще мин мээнэ улахан тугу да гыммакка сылдьар эппин төбөбөр түстэҕэ дьэ. Уонна дьэ үлэлээн саҕалаабыппыт жестко. А то онно ити студиябытын онно арыйбыппыт сөп. Кредит ылан, хайаан. Онно примерно ааҕан көрбүтүм барытын. Ото дайа. Онно 1 200 000 барбыт этэ. Ити покемоҥҥа. Уонна мин бэйэм булан күн аайы почти үлэлиир этим онно. Сарсыарда алтаттан почти почти хоно сытаммын. Жестко икки блин онно төннүөм хуота. Ол бүтэрэр мунаакыды. Үс ый почти. Үс ый бартын бэйэм хайатыҥ дии. Это бэйэм онно доҕотторум энерге бак доҕотторум жестко көмөлөспүттэрэ. Башы жестко бак кии көмөлөспүтэ. Ону махтанаппын баарыбын оҕорго. Башы олох билэллэр кинилэр. Хада көмөлөспүттэр уонна поддержка энерге баҕата. Ыарахан кэмнэрбитин иинчи суйдааннар дьоннор көмөлөһөллөр этэ. Ол иһин табыллыбыта буолуо дьаһаныыбын. Чисто доҕор, ойурдах куобах охтубат диэн не этэллэрэ буолуо. Өскө көмөлөспүттэрэ дьиэни. Сухой бассейммыт иин 30 тыһыынча шарик маннык хэттэлии диаметрда. Ону пятитонникка нэһиилэ батаран аҕабыппыт ти уолаттары кытта. Аны хас биирдии шаригы биэстии хоккой. Аны уолаттар пакета хайда таһырдьа минус 50 градусов. Бай, уоттара хаһытыы. Да, биирдии шарик бэстиэ окко, еска ины кытаатын бардық қой. Бары нырыска қой ебі Сылба жамасынан бара бара нырк жикейді. Аны чол туох та бади. Барта ити барта туох эбит. Төлөнөр эбит. Барта хем бир ыарахаттар. Ылын да барсудук табыллыбыт туох, хем бир барсуй караханалаах буолбут. Онтон ыараханнык оҥоһуллубут туох, соответственно, оннук жыһыналаах буолар. Эбит. Онтон били арыбыккын кэннэ харазы үчүгэй духовка таҕыстыгыттуу или там бастакы ыйдарга минус хоосуту Биһи вообще не в сезон киирбит. Сезон бутаат. Хэп. Сайын. Онно биһи билбэтэхпит. Наоборот продажа элбэҕэ. Оттон бу маны кэлэр сылгыччы сүйдаабыппыт. Били бастакы доҕоттор иин поддержкаланнар буолуо. Аны биһи курдук студия оһуох этэ. Вообще бах. Билин түктүбүттэр аҕай. А так, конечно, биһинэрэ тиийбэттэр. А так, онно сезоммутугар нормально киириппит, нормально, сразу нормально хаҕаламмыта. Отон үлэһиттэрбитигэр ыарахан оҕуста булар. Почти барытын бэйэ. Кэргэним менеджердиир этэ, кэргэним администратордыыр этэ, кэргэним СММ-ныыр этэ. Мин мин бу мана чисто били мастер курдук туора дьоннон оҥоробун эрэ диэбит курдук. Уонна чэ по документам сүүрэбин хайыыбын. Тэнник этэ. Онтон кэргэним баша оҕох копейка кэлаабыта. Оҕо кыра Оҕо кыра. Аны башаны өйдөөбөтөх. Ол кэмигэр өйдөөбөт бывание. Кэргэним этэ хатыыр. Дай мен ден кырахан баша ону көрө сылдьыахпын наада. Маннык гына гына сылдьар. Аны телефонун көрдө көр буолар. Внимание оҕотугар биһиэхэ айан же урары кыччаабар. Ону такуйдаатаҕым дьэ. Давай менеджерде такуйдуохайан. Онно эһиэхэ үөрэммиппит. Усиление. Онно жестко абыраабыккыт эмиэ. Ол абыраабыта. Онно Алевтина Сосина. Вообще вах. Аля молодец. Аля вах махтал Вообще эчийбит биһиги. Куруук билиҥҥээҥҥэ да баһара ыйыталаһабын. Кыратаан маннык. Эмиэ көмөлөһөөччүр. Маннык это ыйан кэрдэн биэрэр. Вот, Алевтина махтал үлэһит. Фокус Про дьыгыны баһады диэтэхпинэ вообще кыспаппын. Дьиэн этэх. Оттон оннук этэ. Мин манна рекламалыы кабатаам эһигини. Бэйэбин рекламаны кэбитим кынан баран хада гынаппын по факту эһини эһи биһигини бараатаххыт. Вообще ох ота да я. Өссө да кэлиэхпин баҕарабын. Кэлиэм даҕаны. Им бир наада эбит. Обучение вообщенан инники хайыр этим биле. Таах били информация дэллэрэ хаччы барыбын что ли инне курдук саныыр этим. Интернекка да бар бытта инне курдук. Оннук буода эбит. Тем более хака дьонуттан инники бар үчүй хахавыы-махавыы эһи баһарааппа. Үлэһин туох быдан тиийимтиэ биһиэхэ. Түргэнник тиийэр уонна түргэнник оҥоробутур чэпчэки буолар. Аны пример бэйэтэ көрдөрөҕө этэ. Дьоннор хада үлэлээбиттэрин иһин. Онно көрөн подкастка нэмин жутко көрөбүн холобура. Хайнара дьоннор хайдах мышлениелаахтарын ити урбаанньыттар мышлениеларын жутко көрөбүн уонна интэриэһиргиибин. Оннук. Хин биир дьон-дьон туспа-туспа изюминкалаах буолар. Ким эрэ холобура Максим Бравин туох диирбэт. Просто нанимай профессионалов диирбэт. Плати им больше диэбит. Оннук да гынахха хаап гынан баран Хорох тохтарга эмиэ хатаммат, хорохторго жестко хатынар инньэ Кини эмиэ еще ба өйдөөх баадыкка киирдэ. Арааһынай туох элбэх дьэнник. Туотай онтон ити вкратце кэпсээтэххэ били биһиэхэ обучениеҕа фокус проға урут өйдөөбөтөххүн өйдөөбүккүнүй били хаамай сүрүнүн эттэххинэ Рынок по. Башы билбэт буолла. Мин тугу да билбэт этим чэйин эттэххэ. Башы мээнэ кэлэн ити Макс оннук же ыыппытын же курдук кэлэн бардаҕым дии. Аны аны пыл ордохпуна тугум барыта били иҥин ыраас уже арыллыбыттар, сорохтор крутой баазаны сорохтор эмиэ бэйэм курдук дьоннор бааллар эрээри били аҕыйахтар этэ. Но мин хаамыам мөлтөхтөрө курдук этим көрдөхпүнэ. Жестко хадда эрэ маннык испэр маннык туох этэ маннык кыракый кыбыстыы курдук баар. Вообще тууна дьыаны диэ курдук иин. Башча нэрик эдэр 19-таах уже сушилаах иин короче суша тылы иһитэр иин. Мин баша да уйданыма. Э серьезно тугары гына фуннады. Уже онно мотивация кирен кирен баран ба. Уже киши Олору кытта. Уонна кинилэри кытта маннык аһаҕастык кэпсэтэбин. Уонна бэйэбин били маннык бэйэм тускунан кэпсээйэхтэр уже били шариктаахпыт инньэ кыратык били серьезно оҕус кытта хатыйын Аны ол шариктарбын эмиэ кэпсээммин рекламалыым бывает дии. Били бэйэбэҕинин кытта кэпсээммит. Аны уже бэйэбин там урбаанньык курдук токкуйдаан киирэн барбытым. Тохпор киирэ предприниматель не кыттык. Серьезно барытын чөккүллэр үлэхтээпин, движениевахтаапин такой кибде. Это мин работа, как гаминам ба. Кычытах били рынок тен тугу били үөреппиппит. Объем рынка били хуттурга. Били тан холобур условно туох диэхэ. Дьуксага 100 семья бар. Бир семья в среднем че муж жена вместе холбоон 200 тыһыынча хамнастаах буоллахтарына ыйга сүүрбэччэ миллиард эргийэр сүүрбэ миллиард Дьокуускайга и уже ханнык хайыскаҕа элбэх хаччы эргийэрин били ырытабыт ханна киирэргэ ордугун хуолун били ырытабыт оннукка харазы били Владислав идеябытын буолу били шариктар ырынтар көп көрөбүт онтон детский праздник ошо жестко улахан рынок жигине Атын туох диэн детский праздник өссө туга туох диэн Биһи буланна билигин как аренда курдук сылдьабыт дии. Биһиннэ өссө арыныахпытын сөп аниматоров диэн курдук. Арыныахпытын сөп ити КВС холобура выездной. Вообще ынырык бохтуохтаах. Вообще даже фотостудия оҥоруохпутун сөп. Вообще тохпут элбэх дьиҥинэ ити тугунан. Оннукпутун хайыннарыахпытын наада. Ону мин иһэ кэлэ сылдьыбытым нэммэ. Покемоным результатын көрдөрө. Онно кэлиппэр точката диэбиккит. Сразу точка ребутум. Дополнительный филиал. Мин өссө дохоппун өссө улаатыннарыппын маандаам дии. Тан табылынна диэхпин баарабын. А итини кэпсээрэ били иккис филиалгын хаһан арыйбыккыный, онтон үһүскүн через сколько арыйбыккыный били? Иккис филиалбын марка арыйбытым Сеганы. Ото ол хас ыйына? Не в сезон. Ол бағас билбет билбет ахаар буоламмытын киирэн биэриэ фуга. Потом тупигин ааһан короче. Уже эһиэхэ үөрэнэбин эмиэ хаҥа дьыл кэннэ манна хаҥа дьыл иннинэ маннык баччаларга уонна икки студия арынар эппиттэн сыл тураабар уонна хаҥа дьыл кэннэ короче өжөр ремоҥҥа түһүнэбит диэн буолаабар. Онон оннукпутун орон сезон бүтүүтүгэр бүтэрэн биһэбит уонна арыйабыт буолла. Арендабыт өссө улахан, башы квадраппыт өссө улахан. Бэйэм башы заказпыт кыра, уже оннук поддержкалыыр дьон аҕыйах. Дыҥ, башы олох оборот истэҕим дии. Да ну хантан төлүүбүтүй диэн. Бэйэм хаччыбынан иһин төлөөбүтүм. Башы покемон тащигына хатыыр, тащигына хатыыр. И то не сезон буолаабар, не сезону билбэт этибит буолаана. Бастаан киирэн бараммыт ол не сезон кэмигэр наммааны ыттахпыт дии. Үлэһин билбэтэх буолахпыт дии. Онтон дьэ өйдөөтөхпүт дии. Билигин сезону иһин уже көрөөйүк буолбаах холобура. Ханнык сезоҥҥа хайдах холобура 2ГИС-ка хаһан үчүгэй усиленный реклама ыытарбытын, Инстаграм усиленный реклама Онтон не сезон кэмигэр уже ханнык например уже билигин былаанныыр дьыбы сайын тугунарбытын холобура. Инник ошибкалары барытын тон опыттан биирдэ кэлэр эбит. Просто так кэлбэт поем бир. Но фокус про хэрэтиэн хэбаннуу холобура. Вот эти бастыгы филиал кэннэ иккис филиал гет аҕыс ыйынан буолла да? Оннук курдук сылы кайбатынан. Онтон үһүс филиал? Үһүс филиал бу недавно икки ый буолла да суохту. Икки как раз сезон иннэр бүттэ. Ону билигин эмиэ биһиэхэ охсуһуу буола турар эмиэ испитигэр. Ити холобура үһүс студиятын арыйдыбыт. Онно, соответственно, биһиэхэ туохпут улаатан арендабыт улаатар, соответственно, үлэһиттэрбит элбэхтэрин наада, менеджербит уларыйан наада, элбиэн наада. Короче, эмиэ барытын ник туох буллаа дии. Ону уонна туохпутун холобура икки студиялаах ардахпытын икки менеджердаты билигин үһүспүтүгэр үс менеджер диэн сыыһа уодьаһаныбыт үлэһин маннык гынаммыт вообще бүтэһигэр оҥоммут холбоо истибит барытын. Биир менеджер эмиэ барыта ыйыталаһаммыт хайааммыт. Администратордарбытыгар старший администратор баар гынныбыт холобура. Билигин маркетологтаахпыт, СММнаахпыт холобура инники маркетолог хоҕото инньэ курдук. Үлэһин инньэ курдук үлэлии сылдьабыт. Ону это билигин именно сезон кэннэ чиэн эттэххэ эти үһүс студиябытын буллаана готовый бизнес кутуятылыспыт сөп которые миинтэн ыйыппыттара эриэннэр. Студия рынокпытын баарыбыт Владислав миэхэ көмөлөс эрэ диэбитэ биир киһи. Ну сөбүлээн-сөбүлээн биэрдэҕим дии. Хайда маннык-маннык диэммин. Мин аккаастаммаппын холобура ким эбит арынан баара буола биллээрин. Биир кэпсиибин ба. Ону ол киһиэхэ кэпсээбитим барытын арыммыта. Миэнин куттук. Жестко биһини түктүбүттэр этэ. Ону арынан баран миэхэ биллэр. Короче, табыллыбата. Даже сезон кэмигэр атыыбыт суох диэбитэ. Оттон, соответственно, кинилэр маркетингнара мөлтөх. Чувствуйдаваттар целевой аудиторияларын даже билбэттэр кимиэхэ атыылыахтаахтарын, хада рекламаланалларын. Үлэһин миэхэ атылаһаҕын диэбиттэрэ. Түргэн соҕустук көрөбүн. Сезон кэмэ диэн быдылаах эбит. Онно билигин а так ол сиртэн атын сиргэ көһөн биэриэхтээхпит. Ол студиятын барытын көһөрүөхтээхпит. Бу сезон бүттэҕинэ. Сезон кэмигэр турабыт, төлөөбүт хаччыбытын таһаарыахтаахпыт просто. Уонна бүттэ. Уонна атын сиргэ көһө алыахтаахпыт. Билин сир көрдүнэ сылдьабыт. Төннүк курдук. Ол киһи чо били рекламатын хатабатах буолла дии. Аха. Рекламатын хатаабатах. Тон туохтара заказтара почти аппаях. Почти Били хорохтор туох диэн ылар бу били билин студия арыйым бэйэтэ хаччы килэрэ килэ турар диэн. На самом деле билитэ элбэх пачина. Элбэх бывает. Дьоннор инник элбэх паакиге көрөбүн ээ. Два юлааҕа көрө сылдьабын. Диско студия уже скатываналар. Кыайан рекламаматтар. Ата мин эмиэ жестко рекламаны хатаатын диэбэппин эрээри били онно атын туспа жестко внимание уурукка наада. Маркетиҥҥа уонна Туох эйиэхэ билигин төһө подписчиктааххын именно бэҥ страница? Уонтан тахса. Онтуку иһин көмөлөһөр да туохкар? Атын уже көмөлөһөн көмөлөһөн уже хайаата быһаах, ускуйдубар быһа. А так мен билигин бэйэм личный брендмин хайыннараатыгы дьабын. Именно бэйэм личный брендмин. Ол не обязательно ол инстаграмынан буолбакка ютуб арыммытым. Онно холобура эмиэ Оттон миигин биллэхтэринэ туохпун эмиэ билиэхтэрэ диэммин. Туохсунан бэйэбин хайыннара сатыыбын. Аны мин ютубум туох буотах, боростой буолбатах. Били подкаст им буолбатах. Это боростой диэн буолбатах, боростой буолбатах буолан биир. Но подкаст наһаа элбэх. Миэнэ буолбаана лайф, били маннык именно батыга дьон камераны батыга дьон маннык пранк оҥоробут, дьону бирибиккэлиибит, социальный ролик. уже разы үчүгэй просмотрдаах киммитте. Төрт просмотр, төрт видеолаахпын. Подписчигым тыһынчаттан таҕыста. Хаҥа. Бу за 3 недели. Онна Битва блогеров фильм Саҥа дьыл кэнниттэн эмиэ идея бөҕөтө баар. Онна поддержка буолуох спонсордыаххытын сөп диэн. Вот, инник курдук. Аа, бу кимнээх Романовтаах кими монументар гыммытта да. Рекламаларын хаддан оҥорбуттарын идея барын. Блогерство тематыгар короче туох миэхэ чэһин ыарахан оҕус э 10 000 подписчиктаахпын даҕаны кымбарын дары аснас нахайааппын короче вынуждена диэ курдук се хим бир эркиэхэ непривычный хос буолуохтаах Отон хим бир били чочаға жестко били аснасына хайыр, он эркиэхэ хим бир плюс минус есть буолаа. Ол иһин но хим бир плюстаах бу элбэх. Оно эһанагар вообще киһи личный блогун, личный брендин хайнардаҕына туох преимуществолаах диэн көрөҕүн вкратце кэпсиигин да. Кэпсэтии чааһыгар үчүгэй, урбаанньыттары да кытта кыстарга үчүгэй. Мин буланы билигин Покемонмар Сегабар эмиэ партнерствоҕа үчүгэй. Холобура көрөллөр буо атын партнерствоҕа холобура биһи билигин ити торты столярчиги кытта партнердаах дьабыт кинилэр тохтор эмиэ үчүгэй биһини эмиэ үчүгэй холобура именно объединяем инник курдук партнерстволары холобура кэпсэтэргэ эмиэ судургу буолар биһиги просмотрбут эмиэ үчүгэй кинилэр эмиэ үчүгэй бэйэ-бэйэни поддержкалаһарга уонна холобура эһини кытта эн үлэлэһээччибит холобура миэхэ оннук проще буоллаҕа дии быдан астына-астына кэпсиибин ис сүрэхпиттэн баша тугу баҕарабын тугу ылбыппын кэпсиирбэр миэхэ боростой чем тугу эрэ маннык бу манна рекламаҕа ыйыахтара миэхэ эрэ кыарахан онтон билэрбин рекламалыыр буолуохпун миэхэ реально туһалаабытын рекламалыыр буолуохпун үчүгэй ол иһин оннуктары эрэ ылсабын реклама рыба хоруйаллар давай по бартеру маннык акаастаан дьэн бириэхпэ хайыахпытын көрөбүн наар баҕарар эрэ буолуохпуна наада эрэ буоллаҕына биитэрэ Этаҕын да били тоҕо именно блогоһинарга хохорумуккунуй хайдах тяатаммытай дикурда Атын мин башы суенный дьоммун мээнэ күллээх видеолар устар этим. Бэйэм туох били миэстэбэр олорбот киһи буоллаҕым дии. Билигин күллээх видеолар оҥорор этибит онно подпискаба биллэ турар этэ. Соһуйду соһуй буолар этибит. Уолаттары кытта видео оҥоро-оҥоро таһаартааччыбыт онтон Ото миигин үчүгэй интириэһиргээн киирэн барбыттара дьоннор бэйэлэрэ. Аны бу манна спорка ситиһиилэнэ ситиһиилэнэбин, ол спортсменнар көрөллөр, аны семьябынабын, семьябытын кытта эмиэ наар дьоҥҥо мин дьоҥҥо пример буола сатыыбын чиҥ эттэххэ сөп. Били эдэр ыччаттар били куһаҕаны көрө охтоохтор. Лучше бу пример көрөннөр кырдыкка таҕыһыахтаахтар буолуо. Билигин бындык пример буолуохпун баҕарааччым. Бырааттарбар, били кинилэр миигин көрөннөр эмиэ инник буолуохтарын баҕаралларын били кэргэннэрин таптыыр, семьялары время үлэлэйдиир, туспа үлэлииллэр, үлэлээх-хамнастаах, холобур спордунан дьарыктанан мээнэ оннук ханна эрэ аргылыы сылдьан маны ньаҕайдына сылдьыбат холобура да. Оннук оннук инньэ курдук холобура пример биэрэ сатыыбын. Бырааттарбар, табаарыстарбар иһин биир. Олохпутугар биирдэ кэлэн бараммытыттан кэннибититтэн оннук үчүгэй туох хаалыахтаах буолуохпут дии. Эн семьяр аймахтарга хаммахаҥын дии курдук да? Атын семьябар аха улахаммын. Семьябар улахаммын. Төлөһүн эппиэтинэстээх оҕуспун дии курдук. Наар барабарын көрө хайыы дьон дии курдук. Онтон туох билигин МЧС-ка үлүйүн бутта дии? А так атын афишируйдаабыппын. Оттон МЧС үлэтэ эмиэ туох буолбаа дии. Дьону быыһыыр эйгэ эмиэ мин санаабар мин аны эмиэ кылаат оҥоро сылдьабын. Бэйэм ис сүрэхпиттэн баҕаран туран үлэлиибин онно. Дьону быыһыыбыт, дьоҥҥо көмөлөһөбүт. Оттон төһөлөөх элбэх туох ити МЧСтары холобура сорохтор сыаналаабаттар. Ити осен сотрудниктары полицейскайдары да буоллун. Мин холобура жестко убаастыыбын ити дьоннору. Баша олох красавчиктар диибин. Наар түүннэри күнүстэр үлэлииллэр. Түүн утуйа сытан баша олох түүн хас баар чааска эмискэ туран тиийэн үлэлииллэр. Үлэһин үлэбин таптыыбын, үлэһин ону үлэлиибин диэн курдук. Ону таһынан ити семейный бизнес кэгэминэн. Бизнеска киирэргэр били өйдүүн били ханнык кэпсээбитиҥ бу чугатык били ким эрэ русская мотивациялаабыта диэн били хас турбайнтырга кэпсэппитиҥ Отугун кэпсиигин да Короче, спортсменный дьон дии. Улахан ыччаттарга да көрсөбүт, кэпсэтэбит, онно чемпионнуу сылдьар кэмим. Ону интервью ыыппыттара мииттэн. Да, Владислав туох былааннааххыный, ханна үлэлиир былааннааххыный инникитин диэбиттэр. Мин биир өттө МЧС-ка үлэлиэхпин баҕарабын диэбитим, но мин биир бэйэбэр үлэлиэхпин эмиэ баҕарабын диэбитим. Тугу эрэ арыммыт киһи, тугу эрэ хамнаммыт киһи диэбитим. Биир урбаанньыт уол олорор олорорун эппитэ. Киһи барыта инниктиир диэбитэ. Инник дииллэр бары. Тугу эрэ арыммыт, хайаабыт киһи дииллэр, но ким да арыммат оннук диэбитэ. Эмиэ мээнэ били эмиэ бу киһи. Тыыт, короче. Албынныы барар диэбит курдук били намектаабыта. Жестко нороммун овах испэр жестко кыайаан аабытым мандык. Мукаддырем мин, короче, диэмин каддара. Ас хаттах инник мин оннук киһибин что ли? Мин оннукпун что ли? Не оннук төбөр тоҕо дьэ. Это блин надо көрдөрүөн диэн просто били я такой что ли курдук. Ол мен тылын туппат хайаабат. Хим биир по-любому киириэҕим мин тылбар турабын диэн маннык хим биир өйбөр халаабыта. Ол осадогым хим биир маннык охсон хим биир бу киирбитим диэбит курдук. Бэйэм бэйэбэр тугу эрэ дакаастаабыт курдук буолан эмиэ хэп курдук эрээри ол миигин мотивациялаабыта наоборот. Жестко мотивациялаабыта. Ити били урбаанньыт тугу хатыахтаҕа диэн били барын ырыппыт диэн отох ото көчө мин көрдөхпүнэ хэп ити в основном урбаанньыттар хин биир били эппиэтинэскэ үөрэммит дьоннор били хайыылар. Эппиэтинэс диэн били ылсан бараннар да результаты били тиэрдээхпит тиэрдиэхтээхпит. Онто элбэх баки били хаалыр онно до конца тиэрдибэт били ортотугар кэлэн баран били хайалар буолар. Дуота хыппа да Ата даже бу туох палачы били хорох дьон астынар тугары оҕорон диэн бир тохтаалар. Хотя дууһата ытар курдук буоллаҕа дии. Ону онтон били даже киһи дууһата ыппат буоллаҕына, хаҥалаан баран че вынуждена, чтобы окупиться диэн били уже хин бир до конца тиэрдэр. Ону мин абар хин бир туох буоллаҕа били киһи эппиэтинэскэ үөрэммит киһи били до конца тиэрдэр. Ол иһин били в основном хин бир туох били хаамай улахан оҕолор иһин били хатыллар. То есть семьяҕа. Мин аҕам хаам улахан оҕо семьятыгар ол иһин мин иһин ханабар били хатаммыт дии се. Оны мен холобар эмиэ туох ити двоюродныйдарбыттан где-то биһанча быһалаах эмиэ почти хам улахаммын диэхэ эмиэ туох били исе холин били оннука эппиэтинэскэ үөрэммит киһи короче мен ханабар били успехтаах буолар диэн ону туох холобур эйиэхэ вкратце кэпсигин да били воспитаниеҕар туох баҕар ураты баар этэй эн воспитаниеҕар били туох эйигин били тин бир били спортсмен иһин бир эмиэ туох буолаҕа дии киһи эппиэтинэскэ үөрэнэр буолар потому что бэйэтин дисциплинированно дьарыктаныахтаах айыахтаах результакка тириэдэхтиэх ол иһин мне кажется у спортсменов и предпринимателей тоҕо эрэ воспитаниелара атын оҕус буолан көрсө били хатанар диэн дубун ону кэпсиин воспитание Меха воспитание төкийдэххэ ийэм воспитание оҥордоҕо дии үксүн Воспитание түөр ийэм охтор этэ. Онно чиэн эттэххэ ийэм строгай этэ. Жестко строгай этэ. Аш билиҥҥээҥҥэ дылы хайыыбын били. Тугу эрэ сыанан гыннахпына мөҕүллэн хаалыам ини кыратык кырдыыбын. Это реально хойукка дылы мөҕүллэр Холобура ханна эрэ бараагыннахпын ханна бардан хас кэлэҕин. Барыта бары чики-пики киниэнэ. Бестан хойутуон аныска ньуобаккын ньуобут. Ньуурама баша хойутаабакка чики-пики кэлэбин ньуобут. Ону түүн оҕолор хааматаххаллар, ханна онно барарынахпына биддии имитэ көҥүллүүр. И то уоҥҥа 12, 11 дылы түүннэри аһарытына башы ити түөр миэхэ жестко туох этэ. Строго этэ. Ындык мээнэ босхо барбат этим. Ити воспитаниета жестко оруолу оонньуур быһыылаах. Реально таһыллар этим мин. Кэпитиинниги билэбин. Это холобура оннук курдук моменнар. Ийэбэр онно жестко улаханнык махтанабын холобура. Инник миигин воспитандаабытыгар. Мин көрөбүн тэҥниибин баһын биэр атын оҕолору, атын дьону оҕолорун ханна иитиллэринэн иһин көрөммүн. Онно били аһара оҕо таһыллы уһуктаан дииллэр. Сыыһа дьааныбын, вообще сыыһа дьааныбын. Оҕо иһин биир билиэхтээх, куһаҕан үчүгэйи араарыахтаах буоллаҕай. Психологията алдьаныа инилэр. Оннук буолуох буоллаҕа. Психология холобура алдьамматаҕа. Хас да үс таһаллыыбыный. Эбээбиттэн да таһаллааччы, аҕабыттан да таһаллааччы. Оннук, конечно, кырбанан улааппатаҕым. Но мин уже куһаҕаны үчүгэйи биллэҕим дии. Хаһан эрэ холобура оҕолор буоламмыт биир ыал дьиэтигэр киирэммит онно шумнаатыбыт. Короче, өстөһөн бараммыт. Тугу эрэ чэ уордубут иһин сөп, ону кистээтибит иһин холобура. А так ону ол төттөрү биэрэбитин билэбит ба, ону кистээбиппит тутуллаалыы короче. Ол ону жикэй мөҕүллүүбүт холобура. Ол баша миин жестко үөрэппитэ. Ону мин улахан оҕолорго кытта сылдьабын, ол улахан оҕолор этэллэринэн сылдьабыппа дии биһиги. Онно ол киирэн биэрэ аҕалабыт. Баҕаҥ илиибитин талаҕынан эбээбит таайбыт ыйыманнык уурдуран ол кэннэ хайдах буоруоххунуй санаан көрүй. Ини күн воспитание нырык улахан оруолунньу уонна туона аҕам буолуо дии. Аҕам эмиэ вообще кини миэхэ пример оҥорор этэ. Нырык скромный киһи, но эппит тылыгар турар, турарыммыт сылын түргэн баайык толорор этэ. Эттэ даҕаны ол оҥоһуллуохтаах диэбит курдук. Үлэһин мин эмиэ оннук же курдук этэбин, онно оннукпун по-любому толоруохтаахпын. Любой ценой үлэһин тылбар турабын оннуттан ол аҕам пример буолла. Мужик хадда буолуохтааҕын көрдөҕүнэ кининэн. Но ийэбинэн воспитание буолла именно куһаҕан үчүгэй араарарга. Өссө тренерим. Тренербэр махтаныахпын баҕарабын Михаил Васильевичка. Кини уонна хапсаайы тренера. Эмиэ иккис аҕам курдук этэ. Кини эмиэ ынырык улахан өҥөнү ылбыта. Кини сиэри-туому тутуһууга наар күрэхтэһиэбитигэр күрэхтэһиэбит иннинэ сиэр-туом тутуһан айыыларга көрдөһөн ол ити эмиэ туохха айылҕа кини биһини чугаһаппыта инник сиэри-туому тутуһуннаран үлэһин онно эмиэ били бэҕэр эрэнэҕин били маннык итэҕэйэҕин уонна мин бу маннык гыннахпына миэхэ табыллыахтаах диэн холобура ити курдук этэ. Онтон бэйэҥ оҕолоргун хайдах воспитываетых бара? Миэхэ мин уол воспитывайдым этэ воспитывайдым этэ так билигин икки кыыстаахпын. Ай Ну хандах да мөҕөркө. Ну кэгэмэр этэмин так мөхтүммүн. Мөх мөхтүммүн. Кэгэним мөҕөр. Мин той табын диэбит. Тойдар били Ти биһи оҕобут баһаҥа иккитин туолла. Ол иһин мин воспитание өттүгэр ити пока опытым улахан ол иһин ыйытлаһабын тух. Просто биһитини наоборот баша таһыбытахтара. Биһини вообще даже и не ограничивали буоллаҕа дии. Но в основном были хаяччылар. Дьиэҕэ үлэҕэ постоянно были көмөлөһөннөрөн хайаан короче постоянно кучу воспитание через работу. Элбэх диите. Иккибит малтын кытары. Ол иһин бу кочоннук олох биэрбиттэр диэххэ. А так хаһан да ограничение оҥорочулар Ол иһин хайдах воспитание все-таки ордугуй диэн токуйдаат. А то мен бар туох буола. Ол хайаан воспитаниетын киһи бэйэтэ төбөтүгэр хайдах туох ылынарыттан буолуо да. Дьикти баа дии холобура мин воспитанием элбэҕэ хайыыр дии саныыбын эмиэ. А то холобура ийэнэ наоборот ыйыппатта. Отон тахин бир барыта үчүдэ куһанах по. Оны били в каждой ситуации, наверное, по-разному, значит, тукуйдуһатыгын короче. Үлэлиэххин атаак үлэни барытын оҥоттороллор этэ. Ийэбэр көмөлөһөммүн холобура кыыс суох этэ бадьы биһиэхэ уолаттар этибит үлэһин. Дьиэни хуйар этим, иһиппин хуйар этим, таҥас сууйар этим. Үлэһин били ийэм оннук үөрэттэҕэ дии. Ону били тугун барытын нар дьаһайымсыйа сылдьар этим. Онтугум эмиэ холобура халаабыт. Билин эмиэ дьиэбэр кэргэммэр хороҕор һынньата эһэбин бачча гыныма диэммин барытын бэйэм гына эһэбин. Киэһэ эйэни иһитиим бэйэм спокойно астына-астына уйаабын. Холобура оннук иин туох суох биһиэхэ патриархат туораннык боростуойдук туохтук сыаннаабыт бэйэбит поддержкалаһан. Типитиһик вопрос буолла скорее всего. Туох бэйэҕин 50 сылынан хайдах киһи курдук көрөҕүнүй? Тугунан дьарыктана сылдьаҕыный, тугу туккуйдугунуй? Хайдьаҕыный уопсана? Быһа этэн биэримиэх эрдэрэ табах баҕа санаа диэххэ. Баҕа санаам туох буолуо дьэ. Более чэн эттэххэ өссө атын сирдэри кэрийиэхпин баҕарабын. Бу ааска Киргизия баран кэллим, рыноктарын көрдүм, Казахстаны көрдүбүт. Либо атын российскай куораттарга эмиэ арыныахха эбинник студиялары дьэ. Хабаровскай да буоллун. Бу Дальний Восток бэтэрээт хотя бы. Бааллар оннук көрө сылдьабыт. Аны биһини аны туох курдук ылаһатыыллар дии. Покемоннарбытын иһин франшиза курдук ылаһатыыллар. Пока тоҕо эрэ лиибит тиийбэккэ сылдьар. Үс киһи ыйыппыта атын куоратыттан. Онно Александр бэйэлэрин оҥосто сылдьаллар атын атын. Уонна биһис тиийбитин туска үтүктэллэр уонна ыйыталлар эмиэ. Атын мин инник эмиэ туохха тахпын баарым таска. Вахар эһириэ буолбакка. Уонна Россия да иһинэн буолбакка вообще тугу эрэ атыылыахпын тугу эрэ маннык 50 сылынан оннук тиэр киинэ үчүгэй буолуо этэ. Маркетплейс да буолбун Детская студия да или атын да бизнес буолан хэппит? Атын да бизнес буолан хэп бывает. Хорошо. И бүтэһигэр туу ити туохка то бу видеону көрөөччүгэ аҕыйах сүбэ биэриэххин өпкүн да туох. Или хаҥа хаҥалыан баҕара урбаанньыкка эбэтэр билигин бизнестаах урбаанньык баран били ыарахаттары көрбүт билигин били куһаҕан состояние сылдьар урбаанньыкка тугу сүбэлиэҥ этэй? Куттаныман диэхпин баҕарабын. Спортсменнар тем более хаҕалаабыккын хаалабатаххына иһин биһитиэҕин, иһин биир туора кэлэр. Үлэһин куттаммакка кисиэххэ наада просто. Уонна обучение. Во-первых, обучениены хаһан да умнуман диэхпин баҕарабын. 5 сыл быһа тиийиэхтээх рустааккытыгар холобура бу мин холобура 5 сыл быһа тиийиэх баар бу рустаакка тиийиэхпин сөп этэ да билигин. Аны мин булан холобура фокус проламын быһаламын холобура балтараа аһынан тиийдэҕим дьэ. Холобура ити курдук. Хин биир мин элбэх элбэх билбэт буолуохпун эмиэ эбэтэ элбэх билбэккэбин туохтан иҥэ сылдьарбын билбэккэ сылдьыахпын сөп этэ. Билигин холобура мин уже билэбин тоом непонятный вопрос үскэтэҕинэ оннука хада гына хаһа диэн буолбаан араазы эһиэхэ биллэбин консультация ылыахпын сөп холобура Алевтина биллэбин Тэнник уже үлэһин тохчуппума наар этэбин. Обучениелаан диэммин дьоннор. Бэҕэтигэр төбөҕүтүгэр хачча барыгытын хайааман син биир окупится. Син биир ол бараабыт хаччыгыт син биир баатыйар төннүөҕэ диэхпин баҕарабын. Хадара наһаа реклама фокус буолла. А, да. А то мин реклама маппын сөп. Но не обязательно фокус про, атын да говорен. Да мин мин атыннык этим хеп атыннык эбен берем. Дигине тох на самом деле обучение можно и без обучения было, ди. Просто туох хорох киһи үөрмэккэ да хайдар. Просто туох элбэх пай киһи били хайдыбат били баккуруттаан халар, например, сеп. Ону били өйдөөн көрдөххө туох эбит. Хайдар урбаанньыт түргэн маатык анализтыр как минимум. Били сыһы халтан оҥорон иһэн баран көрөр, онно састырны бээтин көрөн баран атыннык оҥорон кирэн барысы. Оннукка куһана диэн киһи били Хорох дьоннор жестко били анализтаабакка э бу иһин биир по-любому оҥорон дии били бара-бара тураллар уонна ханнары сыһы халтын өйдөбөккө уже минск бараллар. Ол иһин били састарыны көрөргө үчүгэй били обучениелар либо консультациялар били бу маннык барабын ду маннык барабын и так далее диэн. Ол иһин били обучение консультация ол онно били ускоряйдан берер. Или же били от больших ошибок били хайан берер. Ол иһин били реально бүтүн курдук 5 сылынугар балтараа сыл Оны реально хорох урбаанньыктар ынык түргэнник хайдаллар, потому что бээлэрин ынык түргэнник анализтыыллар, онно ынык түгэнник бээлэрин били самокритикалыыллар. То маннык хатамматы, то маннык вообще реально били через нас элбэх урбаанньык аһар була. Оны били с миллиардами, с миллиардами оборотами урбаанньыктар баалар били эдэрдэр 35 төрдүн хастаахтар сеп. Они просто бээлэрин ынык ынырык самокритично такой булар. Так, оны оны сразу көстөрө көрч. Олоролор оны маннык ыныбэх процесс аар көрч түбөлөргөрсө. Тык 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 оны нахааралдар көрч. Оны дык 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 онтон хатамала хурбааньың өрба хиджар туунары тукуйдур раз в год онтон маны хиджар оны кинер оны просто хатылар эбит. Ол иһин короче тох мехнавар просто түгенник били тукуйдух надо, самокритично анализтых надо. Оны если хотите еще быстрее, то консультация обучение нүҥү били хаях Ол көкөмнөр диэн. Ата мен холобура туох этим бо. Неуверенный хостим. Маннык кииреббер. Туохха кииреббин, тугу хаҕылыырбын иин. Үлэһин кэллэҕим не. Оннукка холобура үчүгэй була. Үлэһин именно аһаҕалыктарын баҕара дьоҥҥо по-любому обучениетын хаҕылыахха наадыйаҕын. Ол конечно хаҕылыктарын сөп. Тугу баар гына хаап. Но бар минуску лидер вроде билбэт буолбаайы. Да, да. Ону лучше уверенно билэн баран ол эһиги хумматаннык улахан буолах баттаҕа бара. Киһи бээтигэр баас окупи гынар сума буолбаайы. Ол чем ол ол хумма минуска барбыттар лучше ол минус эйиэхэ биэрэн холобура оннук. Холобура оннук токуйдаабытым. Үлэһин мин үөрэннэҕим дии. Дальше эһиэхэ үөрэммитим, ону барыта хаччы үөрэммитим дии. Туохтаан оннук ол бартер да буолбута, туох да буолбута. Бэйэм баҕаран тураммын, кыдьыкты сөбүлээммин ылбытым дии. Бастаан Макс кининэн ылабын, оттон дальше ылбытым. Ону же өйдөөтөҕүм дии же, тоҕо мин ыларбын, туох иһин ыларбын. Баша жестко үчүгэй мотивация. Бэйэтэ мотивация даҕаны уонна Билэҕин ба, өйдүүгүн дии курдук. Хорошо, махтал кэлбитин иһин, бириэмэни анаабыккын иһин. Дальше баҕарабын улахан ситиһиилэри, кэргэҥҥин кытта өссө бизнескыт хайда турдун, кэҥии турдун, уонна Россияҕа уонна аан дойдуга таптасаргытыгар. Эйиэхэ улахан махтал, ынырбыкка.